Wi de rayt ya na Hockey Pitch, usay Prɛsidɛnt Julius Maada Bio bin rɛjista, ɛn naw i de kam tek in vota ID kad in, ɛn her president and her first lady we kam tek dɛn vota ID kad, dɛn registered voter ID card, so dat dɛn go ebul fɔ patisipet. Di kad, ɛn dɛn naw i dɔn sidɔm fɔ go. Prɛsidɛnt Julius Maada Bio dɔn sidɔm. Of course, una de si am wit in Ɔba kap ɛn in Ɔba baj na in klos we i wɛr. As in na Bo skul man, na di Bo Secondary School, Bo Secondary Government School i atɛnd, na Bo we dɛn de kɔl Bo School. I dɔn sidɔm naw, i de go tru di prosɛs fɔ tek in vota ID kad as officials from the National Electoral Commission Sierra Leone de tɔk to dɛn fɔ go tru dɛn prosɛs fɔ tek in ID kad naw. Ɛn di fɔs ledi sɛf dɔn sidɔm, Fatima Maada Bio sɛf dɔn sidɔm naw wit His Excellency fɔ tek in ID kad. Di prosɛs de kɔntinyu fɔ go ɔn. Bɔt bifo dat, ɔda rɛsidɛnt na dis patikyula eria ɔ dis kɔnstityuɛnsi dɔn bigin kam tide fɔ tek dɛn vota ID kad, ɛn bɔku dɔn tek dɛn vota ID kad as di prosɛs bin dɔn de go, di prosɛs bin dɔn de go smoothly fɔ mek dɛn go tru dis prosɛs ya. Kɔntinyu fɔ wach di Sierra Leone Broadcasting Corporation ɛn si wetin de apin layv na di Hockey Pitch. Viewers, na di layv insidɛnt we de apin na di Hockey Pitch na Freetown. Prɛsidɛnt Bio dɔn tek ID kad. Prɛsidɛnt, aw yu fil we yu gɛt di vota ID kad? Wɛl, i rimaynd mi bɔt 2012, we na mi na di onli prɛsidɛnshal kandidet we mi vota kad nɔ ɛva kam. I tek mi niali a mɔnt pas we a wan strayk bifo dɛn gi mi. Bɔt a op se ɛvribɔdi go gɛt in yon. A api ɛn a go kip mi yon sef fɔ vot. We yu bin de go tru di yuzual prosidɔ, yu si ɛni mistek agens yu nem ɔ ɛni prɔblɛm agens yu rɛjistad nem? Nɔ, mi yon ditel dɛn oke. The address, the name, and everything is correct. So wetin go bi yu mɛsej to residents of this country fɔ mek dɛnsɛf kam du di sem as yu na di fɔs jɛntulman? Yu dɔn sɛt di ɛgzampul fɔ tek yu vota ID kad fɔ patisipet in June 24 elections 2023. Ɛvribɔdi kɔlɛkt yu vota kad ɛn kip am sef ɛn go vot peacefully on elections day. That is a simple message. Ɛvribɔdi fɔ mek shɔ se yu kɔlɛkt yu kad naw. Thank you very much, sir. Madam First Lady, good morning. Welcome to the Sierra Leone Broadcasting Corporation. A gɛt mi kad fɔs. Wɛl, di prɛsidɛnt dɔn tek in vota ID kad. As una si, naw na di fɔs ledi sɛf de kam tek in yon vota ID kad fɔ akchuali patisipet in di jɛnɛral ilɛkshɔn we gɛt fɔ tek ples. Yɛs, Madam First Lady, yu dɔn risiv di vota ID kad. Aw yu fil? Wɛl, at lis naw a no se a de fɔ vot fɔ Maada Bio. Oke. Yusɛf infɔmeshɔn dɛn kɔrɛkt ɔn yu ID kad, ma? Yes, of course, yes. Wetin go bi yu mɛsej ɔ faynal wɔd to the women of Sierra Leone fɔ kam awt in huge numbers fɔ kam kɔlɛkt dɛn vota ID kad fɔ patisipet in the forthcoming election we na June 24th dis ia? A biliv se ɛvribɔdi gɛt rayt fɔ vot. Ɛvribɔdi na dɛn yuman rayt, ɛn dɛn fɔ alaw dɛn fɔ lɛ dɛn vot pisfuli. Dɛn nɔ fɔ intimidet di uman dɛn, dɛn nɔ fɔ ɛnkɔrej uman dɛn fɔ patisipet in ɛnitin we go kɔz disrɔpshɔn na dis kɔntri ya. Because whenever there is a problem, na uman dɛn de sɔfa mɔ ɛn di pikin dɛn. So my advice will be, collect your card. When the time come for vote, you go vote peacefully and you go home, and then we wait for the results. Thank you very much, Madam First Lady. Thank you. Well, viewers, the First Lady and the President, dɛn dɔn kɔlɛkt dɛn vota ID kad. Dɛn de ɔn dɛn we naw fɔ go na Bo as fɔ akchuali atɛnd. Wɛl, a gɛt mi kɔlig na ya, Dan Moss. Dan Moss, aw yu tink bɔt dis patikyula prosɛs? Bikɔs di Prɛsidɛnt ɛn di First Lady, dɛn dɔn kɔlɛkt dɛn vota ID kad. Well, okay. I think to say it is nice because, well, ɛsɛpt mi, di prɛsidɛnt naw. Yu go vot fɔ go bak 1961 ɔ go to di 21st century? I'm telling you. E go ɔf. Na jɔs sɛn am tɛl am. E go ɔf, na put am on. Na mi, a dɔn put am tɛl am. Oke, put awtsayd fɔ di bak. Mr. President, how important it is for you to make an example to people today wey dɛn dɔn bigin to tek di ID card? Wɛl, di voter card, na im go mek yu gɛt access to voting on that day. So very important to mek wi ɔl gɛt am. Ɛn mek shɔ se we di de kam, yu tek yu kad ɛn go vot, bikɔs i go mek am izi fɔ yu. Dat de sho se yu rɛjista ɛn dat yu gɛt rayt fɔ go vot on that day. Fɔ mi, a tek dis rispɔnsibiliti fɔ kam fɔs tin tide so dat wi go sho ɛvribɔdi se mek dɛn go tek dɛn kad dɛn so dat ɛvribɔdi go gɛt access to di polling station dɛn on the day of voting ɛn ebul vot. Ɛn a want fɔ ɔlso yuz dis opportunity. A tink di bɛst tin we wi kin du fɔ wi kɔntri na fɔ mek shɔ se di ilɛkshɔn prosɛs ɛn di ilɛkshɔn insɛf very, very peaceful. Oke, ɛn wan tin we wi dɔn de si na strit naw, dɛn de sheb posters of different political parties. So wetin yu go se to yu pipul dɛn, ɛn ɛspɛshali pipul dɛn we involv in dɛn akt dɛn ya? Wɛl, na dat mek a de tɔk bɔt peaceful ilɛkshɔn. Nɔto pikchɔ gɛt fɔ vot, ɛn we pɔsin yu go sheb ɛnibɔdi in pikchɔ, yu de sho se yu nɔto a civilized pɔsin. In a democracy, ɛvribɔdi gɛt rayt fɔ advatayz insɛf, ɛn wans i du am peacefully ɛn wans i du am according to the law, wi nɔ fɔ sheb wan pepa fɔ ɛnibɔdi. Yu nɔ fɔ kɔs ɛnibɔdi. Yu nɔ fɔ tɔch ɛnibɔdi. Mi gɛt a message which is simple. A dɔn mek am klia. A bin tɛl una wetin a want fɔ du fɔ dis kɔntri. A dɔn du mi bɛst under the circumstances, ɛn a intɛnd fɔ du mɔ we a gɛt a second term from the people of this country. So a gɛt a message. A go appeal to ɛnibɔdi we de sɔpɔt mi, nɔ fɔ sheb ɛnibɔdi in yon pikchɔ ɔ engage in any act of vandalism. Thank you, Mr. President. Thank you. Oke, wɛl, His Excellency, bikɔs we yu luk di ID kad, aw yu si am? It's unique, ɛn di ɔda wan dɛn we yu dɔn gɛt? Nɔ, way, i nɔ nid fɔ bi unique. Dis, a shɔ se i gɛt few security features. Na fɔ mek shɔ se i dɔn chenj frɔm tɛm. Yu mɛmba se di wan we wi bin gɛt bin very hard. This one is flexible, very flexible. Bɔt na jɔs we fɔ sho se yɛs, a rɛjista ɛn a gɛt rayt fɔ vot on that day. Oke, sɔm man naw, dɛn se fɔ kam tek dɛn kad. Naw, dɛn sɔm man de slip, sɔm man, we di tin go dɔn dis naw, sɔntɛm sɔm man bigin se, "O, dɛn nɔ bin alaw mi fɔ," us mɛsej yu wan sɛn to dɛn pipul? Wɛl, a dɔn tɔk am bifo, a de tɔk am egen. Misɛf sɛf dɔn grap dis mɔnin fɔ kam tek mi yon, ɛn a go apil to ɛvri sitizin we dɔn rɛjista fɔ mek dɛn kam kɔlɛkt dɛn yon vota kad dɛn, so dat di ilɛkshɔn prosɛs go bi izi ɛn kip am sef tu, bikɔs yu gɛt fɔ prodyus am on the polling day. God bless you, sir. Thank you very much. Thank you very much. Your Excellency, yu bin se na di stat ɔf di electioneering process we yu kam fɔ tek yu kad, we yu kam rɛjista di fɔs de. Tide wi dɔn si siriɔs sɔpɔt fɔ yu, ivin we yu kam fɔ kam kɔlɛkt yu kad. Aw kɔnfidɛnt yu de fɔ June 24? Ɛn wetin dis de kɔmyuniket bɔt yu lidaship dis past 5 years? A bin se earlier on, a se na tu uppercut, bɔt na wan uppercut nɔmɔ naw. Na wi de gi. Thank you. Bikɔs a gɛt a strɔng mɛsej, ɛn a no se the people of this country smat. Dɛn go tek the right decision, and I am the right decision. We are not ready to go back to 1961. Thank you very much, sir. Thank you. As wi de si di nɛks prɛsidɛnt of the Republic of Sierra Leone de kam fɔ kam tek in voters registration card. Di sɛnta. Dis na di Stay Red Movement media team. Watch una man de. We are stop, come here. We are stop, come here. Come here, one chair. You just snap the, come here. Come here, just snap the, come here small now. Just enter behind, enter behind small now. Yeah. Maka, video from here, so cancel. Nothing here, you know, it's no more. Original. Oh, big sister. Boy, see man, see man. Hey. Fambul dɛm, as una de si rayt naw, Dr. Samura Matrice Kamara dɔn rich na di we dɛn kɔl sɛnta. Ɛn luk di layn. Go insay naw. Go insay so kwik. Stop from the back. Hey, young man. Pas, pas, waka, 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 pas, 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 pas. Yes, sir. Fambul dɛm, as una de si rayt naw, Dr. Samura Matthew Wesley Kamara dɔn risiv in yon ID kad. Di mami, in uman dɔn risiv in yon ID kad, ɛn naw Dr. Samura Kamara rayt naw de wach fɔ in yon kad naw fɔ mek dɛn go. As una de si rayt naw, Dr. Samura Matthew Wesley Kamara dɔn risiv in ID kad ɛn i de du naw, i de wach awt fɔ di list we i go sayn. As wi de si di nɛks prɛsidɛnt ɔf di Ripɔblik ɔf Sierra Leone, Dr. Samura Matthew Wesley Kamara, ɛn in wɛf kam tide fɔ kam kɔlɛkt di votas ID kad. So wi de ɔj ɔl Sierra Leoneans. Ani, why can't you today on? We yu si dɛn wan dɛn we se dɛn na di gɔvmɛnt aks ɔl dɛn. So di media Fambul dɛm, as una ɔl de si rayt naw, Dr. Samura Matthew Wesley Kamara dɔn risiv in ID kad ɛn na in de pɔynt so. Watch dɛm. Mr. and Mrs. Samura. Dɛn dɔn kam tek dɛn ID card. Sidɔm, sidɔm. As publicity secretary, Yu kam ya. Excuse me, come on. Fambul dɛm, as una de si rayt naw, Dr. Samura Matthew Wesley Kamara dɔn kɔlɛkt in ID kad ɛn i de go rayt naw ɛn de go gi a shɔt tɔk to pipul dɛm. Tray fɔ de nia am, tray fɔ de nia am. Already. David already. Oh, Samura Kamara, prɛsidɛnt. Una wach di prɛsidɛnt. Wach di prɛsidɛnt ya. Give me phone. Stop that man. Approach the bosman na ECSM. No discuss. But I just want to encourage everybody gɛt di rayt fɔ vot. Fɔ lɛ yu vot, yu gɛt fɔ kɔlɛkt yu satifiket. We yu kam kɔlɛkt, Hey! Hey! Oh, Samura Kamara. Papa, you are blessed. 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 Blessed man. Nɔbɔdi nɔ gɛt rayt to tɛl ɛnibɔdi. Ɛvribɔdi gɛt rayt to si. Bɔt a want fɔ lɛ ɛvribɔdi no. Wi yon pɔlitiks, nɔto posta de mek am. Na di pipul dɛn at dɔn tek mi. Yes, congratulations. Tek tɛm tɔk, di man nɔ tɔk yet. Yɛs. Dɛn want yu fɔ bi di lida, di prɛsidɛnt, nɔ nid posta. So ɛnibɔdi we de go chɛk di posta, jɔs de west in tɛm. Yeah. I de west in tɛm o. Ɛnibɔdi we apin pan posta, i de west in tɛm. Dat min se i nɔ du wɛl. Dat min se i nɔ sabi am. If dɛn sabi yu, dɛn nɔ nid posta. Yɛs. Ɛnibɔdi we wan dawt, dɛn sabi mi ɔ nɔt, mek a tɛl yu. Oh, yes. Yes. Sure, sure. See, blessing, no say what they But the slowness is up already. Yes, yes, yes. When the time de rich, wi go chɛk. Bɔt pipul dɛn nɔ kɔlɛkt dɛn kad, wi go aks dɛn. No time. Ɔs yu nɔ go. Yu want si di process? Yes. Yes. Klin, Papa. You are red and ready. Red and ready. You are red and ready. God, I beg. Oh, yes. Yeah. Dis kɔntri, a dɔn rili achiv fɔ Sierra Leone. Many, many years. Nɔto ɔl bikɔs we a bi prɛsidɛnt, yu pɔynt an se na dis. Bɔt mi, a kin du am. If dɛn nɔ biliv mi, lɛ Dɛn de chalenj yu. Yɛs. So, yu we de go fɛn posta, yu nɔ fɛn security forces. If na pipul dɛn we ɔnɛst, if na pipul dɛn we sincere, we de protɛkt di civilians dɛn, dɛn go protɛkt ɛvribɔdi in Ghana. Bɔt yu nɔ go tinap ɛn de pɔl yu yon posta, yu nɔ arɛst pɔsin. We dɛn pɔl di ɔda man in yon posta, yu go arɛst am. I nɔ rayt. Nɔ go pas am go kɔmplen. Yusɛf go si. So a wan lɛ di polis, PPRC, lɛ dɛn mek stetmɛnt. O yɛs. A nid dɛn fɔ mek stetmɛnt abawt dis. Se this is not the right way to do politics. But all in all, as a dɔn se, ɛnibɔdi we go kam posta fɔ win ilɛkshɔn, na lay i de lay. So true. Take me through your experience. Yɛs, a gɛt mi vota nɔmba. I de, las nem Kamara. Chif nem. Dis wan de bɛtɛ pas di las wan. Di las wan, a go rɛjista na Kamando, dɛn kam put mi nem na Boothplayers. Stil na Booth. Yɛs. Yɛs. Dis Kamara, in nem fɔ de ya. Yɛs. Dɔkta Samura Kamara. Yɛs. A nɔ pas ɛnibɔdi we nɔ si di prɔblɛm. A sɔfa. Dɛn at, dɛn tek yu, dɛn lɛk yu, dɛn want yu fɔ bi dɛn lida, dɛn prɛsidɛnt, yu nɔ nid posta. So ɛnibɔdi we de go chɛk mi posta jɔs de west in tɛm. I de west in tɛm o. Ɛnibɔdi we abop pan posta, i de west in tɛm. Dat min se i nɔ du wɛl. Dat min se pipul dɛn nɔ sabi am. If dɛn sabi yu, dɛn nɔ nid posta o. Ɛnibɔdi we wan dawt wɛda dɛn sabi mi ɔ nɔt, lɛ dɛn kam chalenj mi, lɛ wi go na Kingtom Field ɔ Brukubisu, lɛ wi go tinap. Lɛ wi si udat di pipul dɛn go fala. Yɛs, so far di prosɛs, aw yu want fɔ evaluate di prosɛs so far? I bit slo, it's a bit slow. Bɔt di slonɛs, i kam pan aw dɛn de tap fɔ. Sɔspɛkt se i de in alphabetical order. Sɔntɛm we na de 1, subsequent days, sɔntɛm i go impruv, i go bikɔm fasta. Bɔt a want fɔ jɔs pli to pipul, lɛ wi bi peshɛnt, lɛ wi gɛt endurance, lɛ wi bia. Wi gɛt a number of days fɔ kɔlɛkt dis kad. Nɔto so? Lɛ wi bia te di piriɔd dɔn. We di tɛm de rich, wi go chɛk. If bɔku pipul dɛn de we nɔ kɔlɛkt dɛn kad, wi go aks ECSL fɔ mɔ tɛm. Lɛ wi sidɔm, lɛ wi go diskɔs am. Initially, the journalist asked about, you know, people wey de destroy poster. Yes. And you mentioned about that that's not the politics. But how you want to denounce violence moving into the election wey de bi 7th? Wɛl, mi, bay mi necha, mi na God-fearing pɔsin. Mi na vɛri pisful pɔsin. Mi yon pɔlitiks we a de praktis, nɔto fɛt. A no wetin a want fɔ du fɔ mi pipul dɛn. Na in de na mi at, ɛn dat a de tɛl mi pipul dɛn. A want lɛ dɛn tek mi in kɔnfidɛns. We di pipul dɛn trɔst yu, dɛn gɛt fet in yu, dɛn tek yu in kɔnfidɛns, yu nɔ nid fɔ fɛt. Ɛn mi, pɔlitiks nɔto di ɛnd fɔ mi. Dis kɔntri, a dɔn rili achiv fɔ Sierra Leone. Many, many years. A kin pɔynt mi an pan bɔku bɔku tin dɛn we a dɔn du. Nɔto ɔl pɔsin we want fɔ bi prɛsidɛnt kin pɔynt in an se na dis a dɔn du, dat a dɔn du. Bɔt mi, a kin du am. If dɛn nɔ biliv mi, lɛ dɛn chalenj mi. Lɛ wi go na, lɛ a waka wit dɛn fɔ sho dɛn. Yu ɔndastand? So, yu we de go pwɛl posta, wɛl, wi lɛf am gi di security forces. If na pipul dɛn we ɔnɛst, If na pipul dɛn we sincere, we de protɛkt di civilian dɛn, dɛn go protɛkt ɛvribɔdi in banner, ɛvribɔdi in poster. Bɔt yu nɔ go tinap, dɛn de pwɛl yu yon poster, yu nɔ arɛst pɔsin. We dɛn pwɛl di ɔda man in yon poster, yu go arɛst am. I nɔ rayt. You should be fair. Nɔto pas a go kɔmplen. Yusɛf go si. So a wan lɛ di polis ɛn PPRC, lɛ dɛn mek a statement. A think dɛn fɔ mek a statement about this. Se this is not the right way to do politics. But all in all, as a dɔn se, nɔto poster de mek yu win ilɛkshɔn. Yeah? Ɛnibɔdi we abop pan poster fɔ win ilɛkshɔn, na lay i de lay. All right, Doc, yu jɔs kɔlɛkt yu ID kad togɛda wit yu famili dɛn. Tek wi tru yu infɔmeshɔn. Dɛn ɔl oke? Yɛs, yu want a rid am fɔ yu? A gɛt mi vota nɔmba. A gɛt mi distrikt, Western Area Urban, center code, i de, las nem, Kamara, chif nem, Samura Matthew Wilson, sɛks, male, date of birth de, adrɛs de. Dis wan i bɛtɛ pas di las wan. Bikɔs di las wan, a go rɛjista na Kamalo, dɛn kam put mi nem na Brookfields. Bɔt stil a vot. So na wich platfɔm yu de go to dis ilɛkshɔn? On what platform? Way mek Salon dɛn fɔ vot fɔ yu? Way dɛn fɔ vot fɔ mi? Wɛl, pas ɛnibɔdi de we nɔ si di prɔblɛm wetin dis las 5 ia dɛn gi wi, na in go dawt wɛda fɔ vot fɔ Samura ɔ nɔt. A de kam with a lot of experience, a lot of ideas, a lot of knowledge. Pɛtrol dɔn dia. Wi go atak da prɔblɛm de as quickly as possible. We wi kam, wi gɛt tin dɛn we wi de atak prɔblɛm dɛn. Food prices, rɛs. Solushɔn de. Solushɔn de. Ɛn as tɛm de go ɔn, a go bigin tɛl di pipul dɛn wetin a intɛnd fɔ du. Way pɛtroliɔm, di pɔmp prays dia, a go tɛl di pipul dɛn way i dia. Dɛn na de di solushɔn de. Yu ɔndastand? Makeni we dɛn ilɛkt as di flag bearer. Yɛs. Intavyu we i tɛl mi se yu want fɔ rɔn, yu want fɔ tek ikɔnɔmi lɛk 1960. Naw wi de si naw yu men challenger de yuz am naw as a campaign platform. Wɛl, dɛn nɔ ɔndastand. So a wan mek klia di air bikɔs na mi bin aks di kwɛstyɔn. I nɔ ɔndastand. Where we are today, today's challenges. Wetin de climax today's challenges? Wetin de mɔna wi pas ɔl? Wi gɛt a lot of tribalism. Wi gɛt a lot of di divayd bɔku de na di kɔntri. If we yu want fɔ go fɛn wok, na bay pati biznɛs. Yu ɔndastand? 1961, na indipɛndɛns wi fɛt fɔ, nɔto so? Wi go 1961 as peaceful persons. So duya, a want lɛ wi mirɔ da wan de fɔ 2023. Let's take this election, let it be free and fair and non-violent. Wi nɔ fɛt we di wetman dɛn gi wi indipɛndɛns. So a nid fɔ mirɔ 1961 bikɔs wi challenges we de frɔm 1961 to date, sɔm dɛn stil de. Tide, wi nɔ ebul fid wisɛf. Te tide. Te tide, wi nɔ ebul layt wi kɔntri. Te tide, youth unemployment de. Te tide, di uman dɛn de kɔmplen abawt marginalization, wi nɔ ɛmpawa dɛn. Di ikɔnɔmi, wi dɔn strɔgul, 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 bɔt wi nɔ gɛt am rayt yet. Ova 60 years. So wi gɛt dɛn big, big, long-standing challenges dɛn ya so. And you have to go to that period, lɛ yu fala di pɔlisi dɛn we wi dɔn adɔpt. Sɔntɛm wi nɔ fala dɛn tru. Sɔm na di rɔng pɔlisi dɛn. So yu de lan lessons from the past. Ɛnibɔdi we want lid, yu nɔ want lan lessons from the past, yu nɔto lida. Yu ɔndastand? Dat na di men prɔblɛm, da wan de. You have to learn from the past and map out your future and move forward. That's why a de go as far back as 1961 fɔ bigin fɔ lan us mistek dɛn wi dɔn du. Way, for instance, yu stil de slip wit di mɔskito, malaria de kip kil ɛvri de. Wi nid fɔ fɛn di pafɛkt solushɔn to da wan de. Yu ɔndastand, ɛ? So as wi de du all of this, a want pipul dɛn ɔndastand se if you don't look back, you will not learn. You will not learn. The first 10 years after independence, everything was okay. We wetman dɛn lɛf wi fɔ, nɔto so? Wi nɔ bin de kɔmplen. Dɛn wi gɛt di sɛkɔn 10 years, dɛn wi gɛt di nɛks 10 years, wi kam gɛt di wa. Afta di wa, wi gɛt Kabbah regime, Ernest Bai Koroma regime, wi gɛt Bio regime naw. A tink di pipul dɛn kin kɔmpia dɛn tri regime dɛn ya, so uch wan bɛtɛ pas in kɔmpin? So wetin wi mɛsej yu tɛl? Yu mɛsej. Yu mɛsej to Sierra Leoneans. My message to Sierra Leoneans, nɔmba wan tide, na fɔ kɔlɛkt yu voter ID card. That's your primary obligation now. The next few days we de kam, bia whatever yu de du, spɛn spare time and collect your voter ID card. This is your identity. Dis na yu satifiket fɔ go vot. Lɛ nɔbɔdi nɔ kam tek am na yu an o. If yu go de, yu details dɛn nɔ klia, kɔmplen. If dɛn nɔ lisin to yu, kam to wi. Wi go pursue di mata. Lɛ wi ste peaceful. Dis ilɛkshɔn, mi nɔ de pursue am pan fɛt. Nɔto fɛt. If yu du gud, yu nɔ nid fɔ kɔmɔt na strit sɛf. Na di wok na in go sɛl yu. Nɔto so? Exactly. Way pipul dɛn de kɔmɔt fɔ mi? Dɛn si se dis man, di ɛkspiriɛns we i dɔn gɛt, if i de kam put am pan di wok, i go du wɛl fɔ wi. Dɛn de kɔl mi Saviour, dɛn de kɔl mi Moses, dɛn de kɔl mi Redeemer. Dɛn de kɔl pɔsin so nɔmɔ, kɔl mi Messiah. Mi we na Kristiɛn, a de fred fɔ ansa bikɔs na blaspheme. Bɔt yu nɔ de fos di pipul dɛn fɔ se wetin dɛn nɔ want fɔ se. Ɛnibɔdi ɛls we de du gud, dɛn go kɔl am da taytul de. Bɔt mi, we dɛn gi mi da taytul de, na big big chalenj. Dat min se we a kam, a nɔ fɔ slip. We a kam, a nɔ fɔ mek fɔls prɔmisis. Wetin a ebul du, a go tɛl yu se a go ebul du dis. A nɔ de kam lay to yu fɔ lɛ a gɛt vot. Yu ɔndastand? Yɛs. A nɔ de kam lay to yu bikɔs a want yu vot. Nɔ. A de luk yu prɔblɛm dɛn we yu gɛt. A tɛl yu se, duya, vot fɔ mi. We wi kam, mi ɛn yu, wi go tray wi sɔlv yu prɔblɛm dɛn. Ɛn a tink sɔlushɔn dɛn de. Bɔt if yu kam, yu fil se na yu foto na strit, na in go mek dɛn sabi yu go win di ilɛkshɔn, na lay lay. Aks yusɛf, we a de gɛt bɔku bɔku foto dɛn? Way? Na di tɛm dis, yu wok na in na yu foto. Yu wok na in na yu foto. Ɔrayt, dat na Dr. Samura Kamara. Yu no, jɔs tɔk to di pipul dɛn. We wi de ɛn pa, ɛn i jɔs dɔn gɛt in voter ID kad jɔs naw. So wi stil de fala ɔp pan wetin de apin na Maffa Field, na Grassfield, Lumley.